hari benshi bakize, hari n'abandi baca bandika muri commentaire bavuga ati habaho kuba kwigirisha, abandi ati koko n'ukuri hari abakize, ariko abantu tuba twifata gutandukanya. Ariko muri rusange kuri wewe hakize abantu benshi, biba bimeze gute muri rusange? Mu bisanzwe bijya bintu by'abantu bavuga ibi niko byari bimeze kuva mu gihe ca Yesu, kandi na muntu yo kwemerwa na bose. Kandi burya kuri twebwe objectif nini niko barugukira, objectif nini iba ari uko babona Imana. Ibyo nenda bivuze kubera iki kiganiro ni open mic, ni kiganiro kuba ciyuguruye, isi cyo uvuga umuntu wese abahaye ikaze kugira ngo ashobore gushikiriza. Mbere cyo uwo muntu uvuga Moise ndamukunda kuko n'umuntu afise amaboko, afise amaguru, kandi role yanje nini nukubabarira no gukunda. Hama ikindi ndatahura kuko niyo role igaragaza umuvyeyi n'umwana. Umwana anashobora gutora umuvyeyi, ndamutahura. N'umuntu bishitse ukabona abantu bose ababona babi kandi harimo nabeza, tutategezwa kuraba ubwongo bw'uwo muntu ko peut-être niyo butarimo ubwo bubise. Mvuze ko asaze, je mvuze gusico nk'umuntu yovuga ngo amata yose arirabura, abantu bakabona ko ari arayera. Dr. Acaraba yuko hatoba hariho akantu karaba makulere kuba kakononekaye mu mutwe. Kuri je nico no kwibaza rivuga kuri janye no kurogota kuri mwemu yera, kuko ni vyiza ko turisoma. Imana dufashe cyane. Bavuga ngo kandi umuntu wese azovuga nabi umwana w'umuntu azobabarirwa, ariko uzorogota kuri mwemu yera ntazobabarirwa. Muri Marko 3 bavuga ngo kubera ko aba yakoze icaha camaho. Kuri je na mamanura abantu ibintu udatahura ceceka, ibintu wumva ko bidakwiye kuvugwa, burya ari ibintu bidakogwa ko naho ukunda gukina no ukunda gukinira umuriro, kuko Imana no muri rutongora je birantera imbuwe. Kuko iyo umuntu arogotse kuri mwemu yera ujya mu kuri je no mubiri n'umunyagihugu, ariko ijya mwemu ahizoca. Yesu avuga ngo ntazobarirwa kuko akoze icaha camaho. Birateye imbuwe kuko ucubona aho umuntu ariko araja. Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana Prophet Joshua. Hacaza ko yandi mazina ariko y'Imana cyane. Ndakura mu kice. Namahoro cyane Patrick. Mumeze neza. Nukuri amakuru yacu nayo, Yesu ni muzima, turi bazi. Ni gikorane cha set weruka gukora. Ubona ko citabiriwe n'abantu benshi cyane. Magikoreye umunsi umwe na mugenzi wawe Chris Ndikumana. Nawe yakagikorera hariya, nawe nico kimwe nawe, ariko hitariwe abantu benshi cyane, ikibuga cyari cyuzuye. Byagusigiye iki muri wewe mu gukora igikorano kimeze nko kujya muri rusange? Byasigiye gusubira kubona ko Imana ari umwizigirwa, kuko bijya bintu abantu bashobora kuvuga ngo vyabaye organize, ariko cyo tuba tuzi ko ico Imana yavuze iri kwiragishitsa. Uvuze ngo na Chris ariko arakora ikindi hanze, Imana iragaheza gigwa. Ni ibihe rero cyo tuvuga ngo ni ibihe yitumye bikundira agaheza gigwa. Ice ikanguka mu Burundi, mva bimeze neza cyane. Turashimira Imana ko twebwe igihe cyose ari Yesu Kristo ariko aramamara, biciye ku wari we wese, ariko Yesu akamamara umunsi mukuru wacu. Hari benshi bakize, hari n'abandi baca bandika muri commentaire bavuga ati habaho kuba kwigirisha, abandi ati koko n'ukuri hari abakize, ariko abantu tuba twifata gutandukanya. Ariko muri rusange kuri wewe hakize abantu benshi, biba bimeze gute muri rusange ku muntu hataba yazinje mu neza? Mu bisanzwe bijya bintu by'abantu bavuga ibi niko byari bimeze kuva mu gihe ca Yesu, kandi na muntu yo kwemerwa na bose. Kandi burya kuri twebwe objectif nini niko barugukira, objectif nini iba ari uko babona Imana. Hama Imana ishimye kwiyerekana mu gukiza ninde yo izibira. Je namambwira abantu nti iyo ndiko nshinga inaye ngo kera nari sugujeyi tishyuye keyo bama, ndiko mvuga inaye yanje kuko nije nabibayemo. Iyo ndiko nsoma ijambo ry'Imana mbajewe ndiko nshingira Imana inaye kuko yaremeye komenya ijambo ryayo. Ariko yatangiye gukora ibitangaza nanje sindimwo, ni Imana ubwayo itangiye kwishingira inaye. Nigute no komanta kuvyo yakoze, icyo nzi ni kimwe, abakize barakize barashinze inahe. Hama ukiza rero aragaheza giko. So ni umusozi mwiza nyeranda, ariko no usigura ufite project imeze gute? Umusozi uragutse. Projet nyamukuru ni kibanza, namavuga ngo turi mu isi ya bize, turi muri bize wo. Ni kibanza ngo umva ko abantu bose ko kigisagara bakagenda bakarondera Imana bagasenga. Sivuze ngo Imana iba mu bibanza, Imana iba mu mitima. Ariko ikintu gishoboye kuzibira umuntu kuba mu vy'Imana nagasamazo k'ibintu vyinshi bimukikuje. Ni kibanza gishiriho aho umuntu ava mu bimusamaza vyose kugira ngo arondere Imana. Ico nico cambere. Haraje hari umuntu akunda kukandika ko Moise ari wamubwiye ati urambariza reka kabazo.
ku kwandika k'iminsi 2 niko kazi baramuhaye nkaho uci bifata gute muri rusange hadaca iminsi 3-4 atari kwandika icya mbere cyo uwo muntu uvuga Moise ndamukunda kuko n'umuntu afise amaboko afise amaguru kandi role yanje nini nukubabarira no gukunda ikindi ndatahura kuko niyo role igaragaza umuvyeyi n'umwana anashobora gutora umuvyeyi ndamutahura navuze uwo Moise ariko icyo zina cya kabiri sino kivuga kuko jewe kera nari Nduwimana Didier uwimana yakunda ariko Nduwimana Didier yakoze ikintu cyitwa suguje ico nico cyari kibi ni Imana yakuyeko Nduwimana Didier aracari wa wundi so ico rero cya kabiri ndagitunganiriza muri simwemo ariko uwo yitwa umuntu ni nkuko atotsitara ndamureke ngo ndake kumufasha kuri jewe umuntu ndamukunda hama kumvuga cyangwa kuvuga abantu nabujya muzi ko bavugwa benshi cyangwa mbwira ngo avuga benshi iyo umuntu bishitse ukabona abantu bose ababona babi kandi harimo nabeza tutategezwa kuraba ubwongo bw'uwo muntu ko peut-être ni utarimo ubwo bubise mvuze ko asaze je mvuze gusa ico nk'umuntu yovuga ngo amata yose arirabura abantu bakabona ko ari arayera docteur acaraba yuko hatoba hariho akantu karaba makulere kuba kakononekaye mu mutwe kuri je nico no kwibaza ari jambo ry'Imana sindarizi neza sindahazi neza cyane ariko ndazi ko hari havuga ati ikintu cyitwa kurogota imbere y'Imana ibintu byose uvuga uko bishatse ariko hageze ikintu cy'Imana makosa cyane boreka ndarinda risome kuko nibiza ko turisoma riri muri Matayo riri muri Luka riri muri Mariko ni jambo rikomeye cyane rivuga kubijanye no kurogota kuri mpemu yera kuko ni vyiza ko turisoma Imana dufashe cyane bavuga ngo kandi umuntu wese azovuga nabi umwana w'umuntu azobabarirwa ariko uzorogota kuri mpemu yera nazobabarirwa muri Mariko 3 bavuga ngo kubera ko aba yakoze icaha camaho kuri jewe na mamanura abantu ibintu udatahura ceceka ibintu wumva ko bidakwiye kuvugwa burya ari ibintu bidakogwako naho ukunda gukina no ukunda gukinira umuriro kuko Imana no muri rutongora je biranera imbuwe kuko iyo umuntu arogotse kuri mwemu yera ujya mu kuri je no mu bintu umunyagihugu ariko ijya mwemu ahizoje Yesu avuga ngo nazobarirwa kuko akoze icaha camaho birateye imbuwe kuko cubona aho umuntu ariko araje competition yabaye ya gospel ubona ko yitabona amashengero menshi atandukanye abantu benshi bari bazi yuko vyegamiye ku rusengero rumwe canke ku gace kamwe ariko twabonye ishusho itandukanye niyo twari twiteze kuri wa vyakiriye gute muri rusange niyahe vision ufise ku cyane mu vya gospel music nkuko ubona ko Profile Music bimaze kugira ama competition menshi nakuze ndo muririmbyi ndashobora kumenya icokogwa kugira ngo nteri intego muririmbyi kuko ndazi ivyantera intege igenda no muririmbyi kuri je indirimbo za gospel sizo muririmbyi wa gospel azisohora kugira ngo zidufashe twebwe ariko twasanze mu baririmbyi ba gospel barije gukora indirimbo yabatwaye uburyo bwinshi kenshi usanga igarukiye mu mazu yabo batwimye twebwe guhimbaza kuri je navuze reka nshireho ikintu kimeze nka competition cyangwa ikintu kibasunika kugira ngo uzokora indirimbo avuga ngo okay nayikoze narishe ariko Imana yaradutegura ikibanza cyaho tworongo dushimwe reka iyi ndirimbo ndayisunike kumve ko turi mu bandi donc iyo ndirimbo kuri jewe itembere iranshikiriye ishikiriye undi turonsa kajyo ko guhimbaza umutima wari uwo igituma naretse abantu batore nagomba umuririmbyi wese agire role yo kuvuga ko nakoze indirimbo ndacafise n'akazi ko gutuma ndayitwara ku radio ko gutuma ndayijana ku marezo sociaux ko gutuma ndayiha abantu kuko akazi ko gukora indirimbo ni gahereye mu kuririmba kuko yari kuyikora ku bw'Imana yonyene yari kuririmba atarinze kuyaregistra amaze kuyikorera record yayikoze kugira ngo twige tuyumve nagomba ko abantu bagira umutima wo gusunika abantu kumva ivyabo cyo tuma narese ko barinzi babwire abantu babatore hama nkuko mabibonye n'ivyari vy'ishengero byari kubijishengero byari gutwara Ardine ari mu ishengero mbere Ardine we ari no muri lebo yanje nigenda mu sponsoriza mu gukora indirimbo ko kiretse kuba umurongozi w'ishengero ndafise lebo y'abaririmbyi umva kuri jewe byabe munezero kubona abatoye bashimye gutora uwatwaye Yannick yatwaye ijya moto cyubero kibica Kristo biba bimeze neza cyane si n'ubwa mbere noba ndabivuze ko amazi imisari akadeba karengana kavuga ngo ibikorwa by'Imana ntivyari kurihishwa ariko muri iki gihe tugezemo twaba tuzi ko stage ari amahera menshi kugisora izo ndirimbo ari amahera menshi uho nk'umukozi w'Imana umwe mu yabaye abaririmbyi no musukira umuririmbyi kubikora n'umukozi w'Imana ico gica ugifata gute Kibaza ko abantu bakwiye kugera ahantu buguruka amaso umuririmbyi agiye muri studio yarishe ni yarishe
umuntu iyo yicaye mu ntebe y'ishengero yaguzwe iyo ntebe cyangwa ntiyaguzwe turashima Imana rero ko kijya gikorana itarihishije ariko cyatwaye amafaranga arenga miliyoni 50 wibaza yuko tutiza ukuntu hobaho ugufasha abo bantu bakora ivyo bikorwa ejo nibazonanirwa nibaza ko ico kimata nico bita mentalite manda barinda yite mentalite yo kutemera iterambere umuntu ajya kwiga theology arariha nariha mu gihe kigufi zo kwakira doctorat d'honneur kubera ibikorwa nakoze nibaza ko nazo simba muri Kenya nzofata indege kuja kuvyakira siko ndiko ndatahurika kuri je nibaza ko hageze yuko abaririmba gospel mu ishengero baririmbe ariko batangure kuba organisation y'ama concert y'ahantu abantu baza kubashigikira wewe uri kurumviriza indirimbo ni byari wavuze uyu muntu yarampezagiye reka ndamuhezagira mu gushigikira ico yateguye nimba catego miliyoni 200 akaza kwinjiza 30 ejo azosora izindi ndirimbo tutabohotse ngaho karabaye ikindi bazobona dutangura gutegura twebwe ama seminaire abantu bariha kuri jewe ndemeza yuko atakibazo birimo sukugurisha ingabire n'ubundi dukora amashengero atacu turihishije ahubwo nakajyo ko guha abantu ikibanza cyo gushigikira izimana bigenda imbere ubu bwami gukizwa n'ubuntu ariko ivuga butumwa rirazimvye ubonye umwana munini nubaze ngo mbega mama yarababaye mu kuvyara yaragize igise ariko igise singora igise naco baragishimira umugore umusanganye umwana mu cyumba navuga ngo nababaye mu kuvyara akwereka umwana ivyo babona bigaragaza ko twa batwaraye n'igise ariko ico gise kuri twebwe yari solution kugira ngo Imana izane ico yazanye ku bantu bari kwadukurikirana bataramenya Imana jewe nari suguje tishweke Obama kera narizi ko abaporoti araba escrow kera numva umuntu avuga mu ndimi navuga ngo ariko aravuga rigoberisonge yamatisi yabiri bicoboka ariko burya shetani ashobora kugusunika gupinga aheza utabarirwa nta yindi nzira nimwe y'ubukiriro iriho kiretse Yesu Kristo Yesu avuga ngo nimuze kuri je abarushe n'abaremerewe je naje ndushe urabona ko ntarushe vraiment rero ndagutumiye wowe aho wicaye vuga gusa mwami Yesu nanje ndagukeneye ewe Yesu wawuhinduye uwahoze yitwa Sobujeyi ewe Yesu wahinduye uwahoze yitwa Sauli ndakwakiriye ngwino mu buzima bwanje umbere umwami n'umukiza jewe ndinaniwe ngwino unyobore uje kuvuga amajambo ronde ishengero ryari ryo ryose ahantu bizera ko Yesu ari umwami n'umukiza bakizera ubushobozi bwa Mpwemu Yera bakurere ibikurikira ni wowe tuzokumva intahe zawe Yesu abaheza so asante ndagushimire cyane ugire ibihe byiza ndabashimiye mugume mwagukirwa